Alexis Boliliev. Représentant l'Espagne. Representing Spain, Olivia Smart Adrian Diaz. Représentant les États-Unis d'Amérique. Representing the United States of America, Madison Shaw Evan Bates. Représentant l'Italie. Representing Italy, Charlene Guignard, Marco Fabri. Représentant la France. Representing France, Gabriela Papadakis, Guillaume Césaron. Mesdames et messieurs, 5 minutes d'échauffement. Couples, you have a 5-minute warm-up. Ils ont 23 et 26 ans. Ils s'entraînent avec Sylvia Novak-Rebecca, quintuple champion de Pologne. Ils ont terminé 5e des championnats d'Europe 2019. Natalia Maxime training tour with Sylvia Novak-Rebecca, 5 times Polish national champions, and finished 5th at last year's European Championships. Représentant la Pologne, Natalia Galitzek, Maxime Smoliev. Ils ont 22 et 22 ans, 29 ans. Ils s'entraînent avec Marie-France Dubreuil, Patrice Lauzon, Romain Hagenauer. Ils ont terminé 4e du Grand Prix ISU Skate America 2019. Olivia and Andrea training Montreal with Marie-France Dubreuil, Pierre Lauzon and Romain Hagenauer, and finished 4th at the ISU Grand Prix Skate America last month. Représentant l'Espagne, Olivia Smart, Adrian Diaz. Ils ont 27 et 30 ans. Ils s'entraînent avec Marie-France Dubreuil, Patrice Lauzon, Romain Hagenauer. Ils sont vice-champions des États-Unis, 2 fois médaillés aux championnats du monde. Madison and Evan training Montreal with Marie-France Dubreuil, Patrice Lauzon and Romain Hagenauer. They were silver medalists at last year's US National Championships and 2 times world medalists. Représentant les États-Unis d'Amérique, Madison Shaw, Evan Bates. Ils ont 30 et 31 ans. Ils s'entraînent avec Barbara Fusarpelli et Roberto Pizzola. Ils sont champions d'Italie 2019, médaillés de bronze au championnat d'Europe 2019. Charlene and Marco train in Milan with Barbara Fusarpoli and Roberto Pelizzola and are 6-time Italian champions. They were bronze medalists at last year's European Championships. Représentant l'Italie, Charlene Guignard, Marco Fabri. Ils sont licenciés au club de Clermont-Ferrand. Ils ont 24 et 25 ans. Ils s'entraînent avec Romain Hagenauer, Marie-France Dubreuil, Patrice Lauzon, quintuple champion de France, 11 fois médaillé aux championnats d'Europe, championnats du monde et Jeux olympiques, quintuple champion d'Europe, quadruple champion du monde, vice-champion olympique. Gabriela and Guillaume train in Montreal with Romain Hagenauer, Fabrice, Marie-France Dubreuil and Patrice Lauzon, 5-time French national champions, 5 times European champions, 4 times world champions, and silver medalists at the last Olympic Games. Représentant la France, Gabriela Papadakis, Guillaume Césaron. Mesdemoiselles, Messieurs, il vous reste 1 minute d'échauffement. Ladies and gentlemen, there is 1 minute left in this warm-up.
let you down. Mesdames et messieurs, le champion est terminé. Veuillez quitter la piste, s'il vous plaît. Merci. Ladies and gentlemen, the warm-up has ended. Would you please clear the ice? Thank you.